Hey guys, I'm Pro Beats, and today I have a really basic tutorial for you. It's a compression tip that I've been using for a lot of time that allows me to achieve really thick and in-your-face vocals. If you enjoyed the video, don't forget to subscribe, hit the like button. Let's get right into it. The track that I'm gonna use today sounds like Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch eine an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert, wenn ich gehe. the only processing done on the vocals, the sends, the stock EQ, doing some cleaning. I don't want the vocals to be really boomy. And the compression tip that I want to show you today is using the classic 1176 with a fast release and a slow attack. That compression settings will help the vocal become more thick in your face, and the 1176 compression type should be like a foundation for every single mixing engineer. I think that this is one of the most powerful compressors. It's used when recording the big songs. Today I want to show you how that sounds and a few plugins that I use for this purpose. The first one on the list is FET76 from Arturia. An 1176 is a really easy to use compressor, input, output, attack, release, and then ratio. With Arturia you get a bunch of other controls, but we don't need those at the moment. Move the attack to the slowest position, the release to the fastest. A strange thing about 1176 compressors is that they have the slowest setting to the left, not to the right. And that's replicating the hardware, but some plugins move that to the right in a more logical way. Like I said, this is really easy to set up compressor, slow attack, fast release, 4:1 ratio, start pushing the input. Some plugins like the FET76 from Arturia have the option to link the input and output. Let's play the track and push the compressor. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch eine an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert, wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. Ich gehe bis ans Ende dieser Welt für das, was ich will. Ich bin hier. Habe keine Angst, hab keine Fear. Nein, ich habe nichts mehr zu verlieren. Mache alles wahr, blicke in die Stars. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch eine an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert, wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. With the compressor, the vocals are much thicker in your face, and this is the power of the 1176 with these settings. Let's move to the next one. This is Black Rooster Audio VLA FET. If you learn 1176, the controls should be really familiar from plugin to plugin. We have input, output, ratio, attack, and release. Let's see how this one sounds. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch eine an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert, wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. Ich gehe bis ans Ende dieser Welt für das, was ich will. Ich bin hier, habe keine Angst, hab keine Fear. Nein, ich habe nichts mehr zu verlieren. Mache alles wahr, blicke in die Stars. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch eine an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert, wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. Ich gehe bis ans Ende dieser Welt für das, was ich will. Ich bin hier, habe keine Angst, hab keine Fear. Nein, ich habe nichts mehr zu verlieren. Mache alles wahr, blicke in die Stars. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. For this specific vocal, I like the Arturia one a bit more, but VLA FET is amazing when it comes to doing parallel compression. Talking about parallel compression, the next one on the list is the Pulsar Smasher. This was the free plugin a while ago. I don't know if it's still free at this time. Adding thickness to your sources, it's recommended that you use it in parallel. Let's see how this sounds. 100% wet. I will blend it with the original signal. Du sagst, das
ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch einen an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert? Wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geh. So when I use Smasher, I usually have it on a send. The next one is a classic, the CLA 76 from Waves. I rarely use anything else when it comes to attack and release on vocals. This is how it sounds. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch einen an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert? Wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl grad leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. Ich gehe bis ans Ende dieser Welt für das, was ich will. Ich bin hier, habe keine Angst, hab keine Fear. Nein, ich habe nichts mehr zu verlieren. Mache alles wahr, blicke in die Stars. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch einen an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert? Wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. All compressors do a really nice job when it comes to vocals. They have a different flavor, a different character, and that's why you should have a few 1176 emulation. The differences are pretty subtle. Once you start using the 1176 to thicken the vocals, you will hear them in a mixing context. The last one is the FET compressor. This one is a stock plugin that comes with Studio One Professional, I think. It's included in the FET channel XT. Slow attack, fast release. Du sagst, das ist alles in meinem Kopf. Feuerzeug, ich zünd noch einen an, wow. Oh Baby, sag mir, was ist passiert? Wenn ich gehe, hinterlass ich was hier. Ja, mein Leben rauscht und ich bin auf meinem Way. Alles gut, doch ich fühl gerade leider nicht mein Face. Ich geb no fucks, okay. Ich gehe bis ans Ende dieser Welt für das, was ich will. Ich bin hier, habe keine Angst, hab keine Fear. Nein, ich habe nichts mehr zu verlieren. Mache alles wahr, blicke in die Stars. This plugin doesn't get as much use as the other ones, but I wanted to show you that you have the options when it comes to 1176 style compression in stock plugins, and it's nothing wrong in using stock plugins. I hope that you enjoyed this short video on compression. If you did, please subscribe, hit the like button, follow me on Instagram, and see you guys really soon. Cheers.